Mông anai Jrai New Free bơni abih bang duah ƀing ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn guah anai kơmơi mơđung tă mơtăn kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ, lĕ ta ƀuh ră anai lĕ ƀrư̆ thŭn kơ ƀrư̆, ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆. Yua tơlơi ƀrư̆ hiư̆m pă lĕ. Ta ƀuh yua dah abih bang bruă ta ƀu kiăng nao luă gŭ kơ ta pô ôh. Laih dơ̆ng thâo pơkah phung lŏm ta kơ tơbiă mơ̆ng Yuan hưp ham kơ bruă Yuan čut. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui, mơi kiăng ruă wê tă mơtăn tar ƀar lŏn ala. Brơi ta thâo pơmĭn kơ lĕ ta hơdip sui thŭn laih ƀơi lŏn ala anai. Đa 70 thŭn, đa 50 thŭn, đa 80 thŭn, ta hơdip lŏn ala anai. Hơget ta ƀuh lĕ bruă ta ngă. Yua anŭn yơh mĕt wa, kơmơi dŏ anih anai, mơi dŏ tơkah lăn anai, mơi kiăng mơđung hăng tơlơi ruă ruê kơ lĕ kơ tŭm klŭm, kơ ană čar kơmar dŏ čŏk hia, ană čô čĕ ta dŏ ur mơ̆n pa. Ană biă ta đuaĭ krah pơ̆ng, đa đuaĭ čar dih, đa đuaĭ čar anai, kiăng hmâo tơlơi hơdip. Pơ ta pô lŏn ala ta yua hơget lĕ, ta hmâo tơlơi hơdip yơh, yua dah tơbiă mơ̆ng amĭ ama. Amĭ ama blao, amĭ ama huĭ, amĭ ama alah, ană biă ta tơnap yơh. Yuan anăm pơmĭn ôh yua lĕ abih bang yua kơ arăng ƀu djơ̆ ôh, mrô sa yua kơ ta pô, arăng mă lŏn ta ta ƀu lĕ. Arăng kô̆ glai ta ta ƀu găn. Arăng mă mơ̆ng ană čăm ƀing ta ta ƀu hil. Tơlơi anŭn yơh ta ƀu hmâo tơlơi dưi, lĕ ta ta ƀu thâo đĭ piar ôh. Lu mơnuih ƀu ƀuh lŏn ala ƀu ƀă, ta ñu kiăng arăng kơmpŭ kơ ñu đôč. Ñu kiăng kơ arăng nao ngui čuă ngui kơ ñu đôč, samơ̆ ñu pô ƀu kiăng čuă ngui, ƀu kiăng kơmpŭ kơ arăng ôh. Hiư̆m pă tơlơi anŭn. Anŭn mơi dŏ lăng tơlơi hơdip ană ƀôn sang Dega ta, hăng tơlơi hơdip arăng pơkŏn. Ñu phara pơmă. Anŭn ană čar kơmar anai lĕ ta lĕ. Lu tơlơi ta ƀu kơ̆t hrăm ôh kơ tơlơi arăng. Ta hrăm kơ ta pô yơh. Tơdah ta thâo ta hrăm tơlơi arăng, pơmĭn tơlơi pơmĭn arăng, mơ̆ng ta dŏ čar arăng ta hrăm pơmĭn tơlơi pơmĭn arăng, ta dŏ Yuan ta ƀuh tơlơi pơmĭn Yuan yơh. Ta dŏ Yuan kơ ta ƀuh ñu ngă, ñu thâo sĭ mlĕ anai. Anai yơh. Thâo pơčeh anai pơčeh dih. Ta pơthâo tơlơi pơčeh Yuan. Ta ƀuh lĕ anŭn, tơlơi ƀlŏr ñu ta ƀuh mơ̆n. Tơlơi plư ñu ta ƀuh mơ̆n. Pơ ta dŏ čar Thái, kơ ta ƀuh, ta ƀuh lĕ tơlơi luă gŭ ñu anai. Thâo djru kơ mơnuih ƀôn sang anai. Ih ƀuh, thâo kơmpŭ tơdruă. Anŭn čar Thái. Pơ anai čar Mi kơ, čar Mi lĕ ta ƀuh. Hăng tơlơi đuaĭ hyu, hăng tơlơi rơngai. Kơ tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, laih dơ̆ng kơ tơlơi bruă mă, laih dơ̆ng tơlơi pơlir. Čar Mi. Anŭn kâo pơmĭn abih bang bruă yang tơ ƀôn sang. Ta pơmĭn kơ mơi ră anai, ta pô ră anai lĕ abih bang ană ƀôn sang ta mơ̆ng đưm đă hlâo ta ka hmâo hrăm tơlơi arăng. Hrăm mă hrăm tơlơi pơhiăp kiăng bruă mă đôč. Pơ hrăm kơ bruă lŏn čar ta pô, tơlơi phiăn ta pô ka ƀuh. Yua anŭn kơ mơi rơngot pơmă ayŏng adơi ƀôn sang Dega, abih bang bruă hơdră. Anai ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆. Lu mơnuih ană ƀôn sang Dega ta ƀuh yơh, tơgơ̆n mă mơ̆ng thŭn 2001 lĕ, tơgơ̆n thŭn 2002 lĕ. Lĕ thŭn 2002, yơh thŭn 2003 dơ̆ng lĕ. Kơ tui nanao anŭn tơm yơh. Anŭn ta ƀuh lĕ hơdră lĕ, hơdră Yuan ñu ngă ta. Anŭn yơh tŏ mơ̆ng hrơi anai mơni pơanăp ta anăm lă dŏ čang kơ arăng tram kơ ta. Tăm dah bĕ. Pô thâo ƀiă dah ƀiă, pô thâo lu dah lu. Anŭn yang tơ ƀôn sang. Tơlơi mơi ruă ruê anŭn lĕ abih bang bruă ƀu djơ̆ mơi pơgô̆ pô dih hil pô anai anai pơkah dih mơi kiăng kơ tŭ klum ta sa pran pia đôč. Tơdah ƀing ta ană ƀôn sang Dega čar kơmar ta dŏ pơ čar Mi, dŏ pơ Thái, dŏ Việt Nam ta thâo pơkah, lŏn čar ta ƀu hmâo pô hlơi kiăng krao pơkah. Yua kơ lĕ, lŏn čar ta anai đôč arăng kiăng kiă kriê ta kual hơjăn ta ƀu thâo lĕ mơ̆ hiư̆m pă arăng khĭn jao pơkah. Anŭn hiam biă arăng brơi ta tơngah hlŭn arăng nao anai yơh. Arăng thâo tơlơi ta hmâo, arăng ƀuh mă ta dŏ. Samơ̆ ta pô lĕ ƀu thâo kơmpŭ, thâo luă gŭ ƀơi ta pô. Thâo pơmưč, thâo pơñik. Anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai mơi mơtă mơtăn, tơlơi yet lê, tar ƀar lŏn ala. Mơguah anai biă, mơi ruă ruê kiăng ană ƀôn sang kơsem lăng. Hiư̆m pă bruă kơ̆t ta ngă leh, bruă kơ̆t ta ƀu ngă. Hơnai Yuan kơ̆t ñu huĭ kơ ta. Ih ƀuh mơ̆ hơnai. Ta ƀu lĕ tơlơi đaŏ, kơnơ̆ng ih tŭ ñu kơ phê dua tlâo čô ñu tơña. Ñu tơpă ñom ñu lĕ ih ƀuh. Ñu huĭ ta gum gôp, pơmă ih sat lĕ gum gôp ñu huĭ. Tơlơi phao kơtuang ñu ƀu huĭ, tơlơi phao ñu hmâo mơ̆n. Tơlơi Liên Hợp Quốc anai dih ñu thâo ñu nao mơ̆n, ƀuh yơh. Ñu huĭ ih tơlơi gum gôp anai. Abih bang bruă tơlơi hơget ñu ƀu huĭ. Yuan ñu huĭ sa tơlơi gum gôp anai. Mơ̆ng ih dưi gum gôp anai ñu ƀu dưi ngă kơ ih. Yua anŭn ană ƀôn sang Dêga ta anai, yua hơget ñu wai kơ mơi, mơi hmâo đaŏ ta ñu nao mă pơ sang. Ƀu djơ̆ ñu nao ih đaŏ ôh, ñu nao lĕ ñu huĭ ih pơƀut ñu tơ ƀôn sang. Ñu huĭ ih nao pơgôp pô dih, gôp pô anai, pô mơguah đơi, mơguah thơ, hrơi tơjuh thơ, hrơi klâo thơ, ih tui mơñum kơphê, ƀôdah ih mơñum ia ñu tơña, tăm ñu lăng čĕp ƀơi anăp sang, mơnuih lu ñu nao, ñu mŭt tăm yơh. Ñu mŭt kơ, ñu mŭt nao lăng hiư̆m pă tŭm čô bruă kơ ngă ƀơi anai ñu tơña. Anŭn kơ anŭn, ñu huĭ đaŏ hăng ñu huĭ kơ, ñu huĭ kơ tơlơi gum gôp. Ñu kiăng ih đaŏ, ñu ƀu đaŏ lĕ kiăng ñu wai, anŭn kơ ñu ƀu. Pơ anŭn ƀing hơnai ƀing ană ƀôn sang ƀing hmâo đaŏ hiư̆m pă ñu wai mơ̆n, ƀing hmâo đaŏ lĕ tơlơi gum gôp. Tơlơi ruă ruê, ñu nao mơguah kơphê ñu kơphê anŭn. Ñu mă. Anŭn chính thức ƀu djơ̆ yua tơlơi đaŏ ôh, ñu wai huĭ tơlơi gum gôp, huĭ pơlir. Huĭ tăm kơjăp tơlơi gum gôp tăm ta đĭ tui anŭn thâo ngă, thâo hluh kơ bruă lŏn čar. Ñŭt ñu ƀing đaŏ hơnai, đa mục sư, đa tha sư yang, đa khua lăk ai, đa lŭm, đa hơnai ñu wai abih bang tơlơi. Huĭ kơ dah kơ mơi wă wai ka ƀu djơ̆ lĕ ka ƀu tŭ ih sem lăng. Yuan ngă ta ih ră anai. Djăp tring, djăp plơi. Ih đaŏ kơ ñu, laih dơ̆ng hrơi tơjuh, tŭm wơr tơjuh. Ih mơ̆ng lĕ ih đaŏ mŭt tơpul ñu, ih khŏm ƀuh pơ sang jơnum. Ƀôdah ih nao tih ih hmâo. Ƀôdah ih hmâo nao ôh ñu tui nao pơ sang, tăm ñu lĕ ih kơt, ñu lĕ ih ngă bruă mơkŏn ñu, ñu lĕ. Ih ƀu djơ̆ đaŏ ih dih lah. Ih ƀu. Tơlơi anŭn ñu tŭ tơlơi soh ană ƀôn sang ta. Pơ ta pô mơsĕ mơ̆n ta huĭ mơ̆ kơ tơlơi ñu pơhiăp anŭn yua dah ta ƀu kiăng hrăm ôh tơlơi phiăn kơ ñu. Tơdah ta hrăm tơlơi phiăn ta ñu ta ƀu huĭ ôh ñu ƀôn sang. Anŭn kơ ƀuh lŏn čar đơi tơpngư ta anai dŭm ƀing, tŭ sơkrư̆ ñu glĕ laih, laih ñu thâo tơlơi phiăn ñu ƀu huĭ Yuan ôh. Sang Yuan pơdjai tơ ñu anai hiư̆m pă, pơdjai mơ̆ng tơlơi hơgŏm, či ƀai hơgŏm. Brơi ngŏt hra anai, brơi ia mơñum kơphê anai, ñu brơi ƀu. Anŭn anai ñu brơi. Ñu pơdjai mơ̆ng tơlơi hơgŏm. Đa ñu tơl mơ̆ng rơdêh anai. Đa ñu thuê ƀing xã hội đen anai, tlŏ pơdjai kơ. Pơ tơ kơ mơi hiư̆m pă. Ñu hil pơmă anŭn ñu kiăng mă kơ lĕ mơi, samơ̆ či mă kơ lĕ mơi ñu ƀu găl ôh. Tơlơi soh kơ mơi ñu kiăng ƀu thâo či tŭm či mă kơ mơi ôh. Yua dah mơi lĕ mơnuih rơngiao laih. Mơi lĕ či mơnuih UN laih. Khă dah tơ ƀu mĭn mơsĕ mơ̆n. Trường hợp ñu hyu kĕp mă tơ đeh, tơ đeh, ih kuñ ƀun dăp đuč yơh. Hyu mă thâo, hyu kĕp mă anai dih anŭn lĕ kơ khủng bố. Sa dua dah ñu hiăp nao. Tơ kơ đeh kuñ hiăp ƀing wơ̆t Việt Nam dih hmâo pô anai, pô anai, ruă wai pô dih khai tŏ kơ tơ đeh kuñ kơ hiư̆m pă. Lĕ ñu pia kŏ. Ih ƀuh. Anŭn nĕč ñu kiăng kơ mă. Ñu hlâo ñu mă tơ đeh kuñ ƀu ƀiă prăk ôh hàng tỷ anai mĕt wa, tuh kơ Thái Lan. Kiăng mă, kiăng trục xuất lĕ kuñ ƀun dăp, lĕ Việt Nam. Lĕ Việt Nam hiư̆m ñu pia anai kơ dơ̆ng tăp năng đa 10 thŭn, đa 20 thŭn, đa chung thân. Kơnơ̆ng kơ djai sơkrư̆. Ñu pơmĭn lĕ ñu mă kuñ anai tlaih djai lĕ. Lu ih kuñ tŭm ană pô Thái Lan anai. Lu mă ih kuñ ƀun dăp tơ anih lŏn čar Việt Nam dih. Ƀu hmâo ƀiă ôh lu mă. Ƀu djơ̆ hơčâo kuñ ta Thái Lan anai ôh ñu mă lu kuñ. Anai yơh anŭn mơ̆ sa. Anŭn Jrai New Free ti ta ƀăn anih kơ ƀăp lơi ih sem lăng mơi ruai tlaih čun tơ anŭn, tơlơi mơguah anai. Anai abih bang. Tơdah ih hmư̆ mơi ruai ruai ka tŭm num, lĕ ka ƀu klă ôh, kâo tơ ih sem. Bình luận tơgŭ, čih tơgŭ, hră tơgŭ, laih dơ̆ng mơi hmâo mơnit mông mơi lĕ kơ lĕ, dah ană ƀôn sang Dêga ta grăp rơmông, tơlơi phrâo, mơnit anăp. Anai ta ƀăn anih kơ ƀăp lơi.